Суйлав пурне те кӑсӑклантаракан тапхӑр. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пӗрлехи сасӑлав кунӗ пулчӗ. Виҫӗ кунра вара Чӑваш Республикинчи 34 лапамра хушма суйлавсем иртрӗҫ. Унта регионти вырӑнти самоуправлени органӗсен муниципаллӑ пӗрлӗхсен депутачӗсене палӑртрӗҫ. Кун пирки суйлава халалланӑ брифингра каларӗҫ. Суйлав яланах ҫӗршывӑн обществӑпа политика пурнӑҫӗнчи чи пысӑк пулӑмсен шутӗнче пулнӑ. Чӑваш Республикинче суйлава Улатӑр хулинче, Элӗк, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Етӗрне тата Тӑвай муниципаллӑ округӗсенче ирттерчӗҫ. Унта вырӑнта регистрациленсе пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Эпир тӑхӑр муниципаллӑ округра 15 депутата суйларӑмӑр. Вӗсем хушшинче вуниккӗшӗ Единая Россия партин представителӗсем, иккӗшӗ Справедливая Россия за правду депутачӗсем тата пӗр депутат хӑйне тӑратнӑ кандидат пулнӑ. Калас пулать, суйлава сӑнавҫӑсем нумай хутшӑннӑ, пурӗ 132 сӑнавҫӑ. Кашни суйлав участокӗнче видеокамерӑсем пулнӑ. Суйлав законлӑ килӗшӳллӗн иртсе кайнӑ, пӑтӑрмахсем, кӑлтӑксем пулман. Чӑваш Енре кӑҫал пуҫласа дистанци мелӗпе суйлава хутшӑнма май пулчӗ. Онлайн мелӗпе сасӑлас тесен суйлавҫӑн чи малтанах Патшалӑх пулӑшӑвӗ портала ҫырӑнни пулмалла. Вӑл ҫук пулсан нумай функциллӗ центрта, банкра, территори уйрӑмӗнче регистрациленмелле. Ун хыҫҫӑн патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ электронлӑ майпа суйлама кӑмӑл туни ҫинчен ыйтса заявлени ҫырмалла пулнӑ. Учтены ЦИК России текен хыпар килни Суйлава электронлӑ майпа хутшӑнма май пуррине кӑтартнӑ. Протоколсен 100 процентне тишкернӗ хыҫҫӑн республикӑра суйлав иртнӗ тесе йышӑннӑ, унӑн кӑтартӑвӗсем вӑйра тесе ҫирӗплетнӗ. Кӑҫал суйлав кунӗнче Раҫҫейре 25 регионта электронлӑ майпа сасӑлав усӑ курнӑ. Ҫак регионсем хушшинче Чӑваш Республикин чи пысӑк процент Тӑхӑрвунӑ процент ытларах кам ҫав суйлава хутшӑнас текенсем хутшӑннӑ. Вӑл 2714 суйлавҫӑ. Ҫак суйлавра кӑлтӑксем тата саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, суйлав йӗркеллӗ иртсе кайнӑ. Пӗтӗм кандидатсем хӑйсен округӗнче ҫирӗппӗн ҫӗнтернӗ. Суйлав ӗҫ-пуҫӗ пирки Правительство ҫуртӗнче эрнесерен иртекен ларура та калаҫрӗҫ. Электронлӑ майпа усӑ курмалли суйлав формачӗ халӑха ҫӑмӑллӑх парать. Кашни суйлавҫӑ мӗнле йӗркепе сассине парассине хӑй суйласа илет. Ҫак меслет тӳрӗ халӑх влаҫӗн палли, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Суйлава пӗтӗмпе вунӑ пине яхӑн суйлавҫӑ хутшӑннӑ. Калас пулсан, вӑл мӗнпур суйлавҫӑсенчен 55 проценчӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Юрий Марков.